Hempu mukrang adorbar arpu kacilar amai kangni. Kajirong hangpi aklam kohora hodaki amaru along usuk kawi pen ke hang pen long haki kacipi. Kes e dolamara branch atom pen kacisong pon. Inglongkiri Abirta pen niri samirup talintiran pi non arju itha Abirta ang ton pen. Karbiaron barim kirimatum an puthot anso se pangtang thulo nang pu hempu mukrang ador bar pensi bangsa dharam pangtang lo nang pu mate matha ponsi puthot akimi hamphang seng pon thulo la siprini phaing koira player ni dipurang sina sarpo culture center along si bangso amai kangni pon pen ki bangso amai chengchia prang karlitang atuma phan anta chiki mo ajai mek deng pon lo laki karlitang hidinat rong pi karbilamet amai phu karlitang harsing terang executive member Kalitang Longbarim inti VP mehempu mukrang adorbar lapen aluhi sarpoman pen kacetong don laki hukursing rong pi president Karbilamet amai man pen aluhi pen kacetong KKC president Dhon Singh Teron labangso ki mia hamphang laki president Lunsi Timung vice president Sarbra Singh Timung secretary Harsing Hanse assistant secretary Bidasing Kro Muhuri Rongphar Santi Langti Ingterang Harsing Hanse pen kaning Jepon ke labangsa mai kiseng pon ke chit bengsar pensi sengpon lo puta Harsing Hanse pen ning Jepon pen non amat ke nilitum ba ke thomaphan assistant secretary Bipon kok ke nilitum mu puthot meeting duthuji laso hot kapre arpu pek ponji puta ning Jepon rongjang phong pen rubison temong Inglongkiri Abirtaเป็นผู้จะไปไล่นุ่มบริณีบางเป็นไรเนาะเป็นนางน้ำทิ้งไว้จึงใส่เป็นอภิเจต้นสารเป็นบางผู้บางทีกางไหวป้อนอิงไหวป้อนหลบแต่สิ president เป็นนมาที่กางไหวป้อนก็ผู้ที่ป้อนเด็กก็ president สารลุนเซติมุง general secretary สารฮัรซิงฮันเซ vice president สารสัปราสิติมุงSecretary number 1 laki Sir Bidasing Kro Nilip. Secretary number 2 laki Muhuri Rongphar. Secretary number 3 do laki Sir Santilam Teran. Alang ni ban number secretary to number 1 2 3 puti bida. Alang ni to pan RPG kita next meeting hot pencil alang ni to pan koso secretary bang koso ar deng konine ala to si separai kon tu si dak jong kon dalok. La pentu bangku bangkai executive member lagi monting topi matipung Pirthia thake chipachor tanglu pulote osomar man pen pulote aning kiduk aning ke oi mate chuthek the jun thek the ji lason si bamon teron amikar joy sing hanse lapen sunita terang pi chipachor arjir kiding thlui antlo sitami osomar ke man mider ajok alang litum aning duk piklo anlo lasi kajerong hangpi aklam kohora hodaki amaru alongsi osomar abor changdam osoman pilo lasi Pini preni pai ingkoira poarni duar bagori MSC constituency ang kangpi kajirong hangpi aklam kohora hodaki amaru along puthot hakhi nang kachipi thu laki ting bartin isi alang litum aning kang sam ongsi pini labang so amaru along nang kohumri putaning Jepon lapen labang so amaru kardon kardi pon abang phu Harrison rong pipensi ardom ardi pon bom lasi karbiang longang kang piatum sitami langso amaro along nang humri iktami lapenki aron kaprek kali aron barim amaro ladaksi se sitami arkli pon bom lapenki nilitum hemrit sitami cho arkli pon bom puta kuru pohar singrong pipen pachini pon penki alang litum supin so abor chohangsi supin so silong lo putaning Jepon Rongjang phong pen rubison timung Inglongkiri Abirta. La susu men bang ke Sumit po si Irlodi. Misen lo. Te susu ke kwanarta lo. Ningkan si ra ceklu jon. Kalang di. Te nang litung we nara rong pensi bang lo. Litung ke dak
บามอนเตรอนารอง บามอนเตรอนารองก็ดีติบอกเฮ็ดเลยดีดักเป็นแต่นางลีแฮมบางแกก็เปียอาแฮมเหรอฮันเซแฮมผมยังดีก็ได้ฮันเซแฮมดีแต่นางลีเมนบางแกนี่ลิเมนบางแกจอยซิงฮันเซเจสิงฮันเซแฮมสอร์บางแกสุนิตาเตรังปีต่อปูตาอยู่ทุลังสอร์โลนาติตามิแต่ปีนี้ฮักคิชิปีแล้วบางโซลามเทนางลีรัตพันธันทาแล้วเป็นดักฮักคิชิปีก็เปียลามเทเป็นสิฮักคิชิปีมาฮัลโหลสหดดักอาร์นามาลองวางดูนี่ลิตุอุสมาร์นางจะหางล้อแล้วเสียมังเกออาร์น้ำตานางล่างดุนล้ออังก็สุดตานางมาตานางปิโลเป็นโซโซนางฮิปโลเป็นโซโซนางปิโลแล้วเสียสหดฮัลโหลสุดจะจากกลางล้อมาติ้งสินางชิทอนจีแล้วสอกกำเพลงได้ติดผมมาสิงเกะกำเพลงล้อมาสิงเกะใจจะกลางล้อมาสิปีนี่ก็ติ้งแล้วเรานางจะถอนติ้งนางจะถอนแล้วดิมันนี่อาร์น้ำสิตามิอุโซบอร์นังปีตังล้ออุโซลองตังล้อพอสินิ่งกังสามองสิดักอาร์น้ำพันอีซีแล้วบางโซฮักคีสิยาดานนางจิปีเลยตาไม่เซนล้อตาโจรล้อIngkoy retrok nong Dorbagori constituency Dalamara KSA Dalamar branch atumpen pini por pai kep pen non arni kang sama por an kachesongpon laso along KSA president secretary atum japon si plans card outcry pen armu chejengpon si hang tarampon pen chesongpon laki Dalamara along non amat kinangson ambulance lapen banking system lapen college lapen Malasi High School along provincialized ng Kuri Pinangji Pusi KAC Kechari CEM MAC MLA at tumapan ke hangpon pen kachesongpon KSA secretary pen kaning jepon ke local MAC Richard Tok Bidwar Bagori constituency ke Parlo Dalamara at tumapan ke langpon ke Pangkrewi aputha KSA hoy pen ningkang dam pen si chesongpon Hanboka pen Robinson Kiling Inglongkiri Abirta Pilo media person tum dak na chitong no pot ni tum pini dak people si protest dang kok mala so putak sini than bon ni tum dak pini ke protest ke pato dap ada bajik ke penon bajik re pliano ni tum ke protest so putak athe people si protest dang kok ma pote ni tum aphan ni tum kaching hon local MSC Richard Tok vitamin ni tum han batai ni tum han pa chubai pigano lang chong thui pon pigano la pen ke ni tum local MLA Dr. Nomor Mumin si tamin ni tum han pa chubai pig la pen lang chong thui pon pigano ni tum batai ni tum memorandum thondam ni long memorandum ma lota ni long do ni Dr. Nomor Mumin na memorandum da dak sidolo la pen Richard Tok bia memorandum ma lota dak sidolo ni tum batai lo ni tum dolomura long a development mukha rara kinangji a mukha rara kisunga kiduk la so aputha ni tum aphan dolomura lok nang ban pitu mate rara phan nang rat a development nang pitu pu aphan ni tum batai ni tum chisong lo sitamaya lang tum phana chubai pik nang chong thui pik athe ni tum aprang da ni tum Dr. Nomor Mumin long da chitong dam lo MSC Richard long da ni tum chitong dam lo je Malasi High School piposi provincialized tang kuri pipe rek lo alang tum ni tum hanang than lo Malasi High School bang ke je first phase ke bang ve lo second phase hut ke provincialized kuri pon vek lo kuri pon vek pu alang tum hanang chichak lo bon sita Malasi High School non puta lang provincialized pipe lang ni tum jong namun Malasi High School la ke 1985 ani convention established lo penengan ke 38 years ke chok lo bon sita me pipot si provincialized tang kuri pipe rek lo ni tum dolomura lo an student ki ong lo chari nangji thekdun nangji pu aphan alang tum kar biang long council tum nang matha pon pedet ma la sini tum pini dabi kuri lo je Malasi High School ajara penon nang provincialized tang kuri pivek nangji la pena ko ison do tulang je ni tum aphan Malasi hospital along non puta oxygen cylinder ave non puta ambulance ave non puta 108 ave people si ave dead lo athen ningkan kep so selo ambulance ka we ningkan kep so selo 108 takawe nili tu mithanga hemagari si ambulance kachi ating si kachi ponang mane dak dolomora lo jongsi se chilang bonang i bote mithanga hem personnel gari si chilo dunang lage nili tum personnel gari mati lake ni tum ambulance kali mati lake tame non ke personnel gari si ambulance ki pangchong na dolomura lo arata phana sonsi na ki vide non na sarkar tum BJP sarkar tum la si lake chokche la son ke ni tum dolomura lo long hello dorbaguri ben jong dam pulote dorbaguri long ke population ki ong na area long ke dolomura hello la dake more than 80% edo population dolomura lok la ana munit ki ong muluk long sinon puta 108 ave ambulance ave pute ko solo ki soki atuman ki pon po tuare beng long sila tuma pan ke achete pavi denang ma
anak kisung lo ni tum non puan ta la so putak ni tum han nang mata pondang belang tangte pini berta ke pansi kangton pon iglo domi thak me kurang thu